and my mistaken kä ɣöö kuay yɛ keep waiting. Kɛ time mi la bä kɛ live mi luni ɣöö mi ca 5 to 6 minute naŋ. Bä yik apologize kɛ ɣöö you guys are waiting. Ɛ ɣän ni thank you very much for waiting until this network is resolved. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in la̱t yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ni my apology to my fan, to my supporter, and to my audience that are watching Naath International Radio America dearly for the past 15 years. Ɛ ɣän ni my apology kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben ŋäc nyɛ ruɔ̱n waaŋ ɣän go̱o̱rä wä bä Lɔw Nuäär ti la cɔal kɛ Gun. Especially ni la cɔal kɛ Gabal. Kä county mi la cɔal kɛ Nyirɔl. Kä city mi la cɔal kɛ Laŋkɛn. Ciɛ naari. Ɛ ɣän ni thank you very much. Thank you very much kä ɣöö mi cia ruacdä mëë cä la̱r yɛ cäŋ ɛ pan. Mi cia jɛ liŋ pi la Lɔw Nuäär ti kɔ̱kiɛn diaal. Rɛy Gön kiɛ rɛy Ji̱ Maac kiɛ thuk tiɛny ni Nuäärä ti kɔ̱kiɛn. Tin ci ma̱a̱th thiec ɛmɛ nyɔk kɛ no̱ŋ yɛ. Min ci ma̱a̱th thiec ɛmɛ nyɔk kɛ no̱ŋ yɛ ɣöö i̱ nhɔakɛ mal a jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋɛ. Ciɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Laŋkɛn kä ciɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Nyirɔl. Kä ci Lɔw diaal ci kɛn a ŋa̱c ji̱ there is a governor mi la gat Lɔɔkä, mi la wut Lɔɔkä, mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ. Kä Lɔw mi cɛ lar a walɛ a ɣɔw tekɛ mal ɛ na ci li̱w. Kä state of Jonglei, especially ciɛ maari ni Lɔw. Why not? Mëë cɛ dee tuɔɔk pan kä jɛ ɣöö ci General Mawin Kulaŋ kɛnɛ other guy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn a dee go̱r. Ɛn ɣöö ca mal bi nööŋ kä Laŋkɛn kä Nyirɔl County. Cä ma thiec jɛ jakä raar kä ci Lɔw Nuäär ti kɔ̱kiɛn diaal. Tin dee nyɔk kɛ lär tɛ lɔaac. Ce̱tkɛ ɣä kɛɛl. A ɣöö cɛ gua̱a̱ ɣöö ca ruacdan ca jɛ liŋ ɛ Lɔw ti la cɔal kɛ Ciɛ Naari ti la cɔal kɛ Gabal. Kä county of Nyirɔl. Kä city of Laŋkɛn. Thank you very much, Ciɛ Naari. We must serve life. Banɛ kumɛ Junub Sudan banɛ jɛ yiëk recognize so ɣöö yɛ kumɛdan. Dee lɔcdä tɛth bä kɛ kɛn buɔ̱kni diaal tin ci ruac gua̱a̱r dulä. Ti lar jɛ puc ɛ wä thilɛ gat Lɔɔkä mi nyɔk rɔ kɛ lia̱a̱ kɛ ciöt Riɛk Macar. Bä yɛ lar tɛ lɔaac yɛ Lɔw diaal buɔ̱kni tin ci ruac gua̱a̱r dul kɛ nɔmɔ. Ɛ cɛ tekɛ wut kɛl mi ciɛ lar inɛ ɛn kuɔt. Ga̱r ɛ Lɔw yɛn ɛ ga̱a̱c yio̱o̱k kiɛ Lɔw yɛn ɛ ji̱ käny. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ga̱r ɛŋu la kɔn ɛ li̱w kɛ ciöt Riɛk Macar ni ciaŋɔ kɛ half a century. Ɛŋu mi la li̱w kɛ kɔn kɛ ciöt Riɛk Macar ɛmɛ ci kɔn thar ɛ thiec kɛ jɛ mɔ ɛŋu? Ɛ lia̱a̱ mi te rɔ te rɛy Lɔɔkä ma kɛn ɛ ro̱l ji̱ käny kɛ ciöt Riɛk Macar. Ga̱r ci kɔn ɛ dee lɛ nhɔk ni ga̱r ɛ ɣöö Riɛk Macar. Ɛ nɛy di la cɔal kɛ ji̱ Bentiu ɛ kɛ lɛl wä li̱w kɛ ciötdɛ. Ga̱r ci lia̱a̱ kɛ 35 years enough. Lia̱a̱ kɛ 35 years enough. According to the kuäär buɔk mi ci ruac gua̱a̱r dol kɛ pan kä jɛ. Kɛ ɣöö kua̱c jɛ monitor kɛɛliw ɛn meeting ni kun diaal kua̱c kɛ monitor. Mëë cia ben gua̱a̱r kɛl yɛn Lɔw ti la cɔal kɛ Gabal kä Nyirɔl County kä city of Laŋkɛn. Ma thiec ɛmɔ kä ruaadɛ is raise the flag. Is raise the warning that ɣöö puc why thilɛ gat mi la ja̱ car ɣöö ɛ lia̱a̱ mi teti la Riɛk Macar a no̱o̱ŋ rɛy Lɔɔkä kɛnɛ ji̱ Kenyɔ kä thilɛ beneficiary mi jiäk kɛ rɛydɛ. Kɛ 35 years. Half of century. Gat mi ɛŋu kä thilɛ mi la Riɛk Macar a no̱o̱ŋ kɔn kä thilɛ mi la Riɛk Macar cɛ kumɛ mɛ gak kɛ jɛ cɛ ja̱ jo̱o̱cɛ la juɔc kɛ ni jɛ. Banɛ bä gam kɔn Lɔw bi ji̱ Kenyɔ nyɔk kɛ gam. Amɛ li̱w kɛ ji̱ Kenyɔ kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ kiɛ ruɔ̱n ɛmɛ ɛ ciötdɛ. Mɛ li̱w kɛ kɔn ɛ bä dhɔr ɛ la cɔal kɛ Cuëël kɔn Lɔw ɛ ciötdɛ. Gat ɛŋu ci Riɛk Macar lia̱a̱ la kap kä lɛr ɔ ɛ cä bi la lar bä nɛnɛ i̱ a kap ɛ kä ka̱n ɛ ni ti kɔ̱kiɛn rɛy Bentiu. Gat ɛ Riɛk Macar ɛ dɔk ni lɛl ɛ wä li̱w kɛ ciötdɛ. Gat ɛ lia̱a̱ is enough. Thilɛ ram bi ko̱r Riɛk Macar tɛr rɛy Lɔɔkä nɛmɛ. Gat ci lɔcdä tɛth Ciɛ Naari. Ci lɔcdä tɛth Lɔw Nuäär ti la cɔal kɛ Gön, especially Lɔw ti la cɔal kɛ Gabal kä county of Nyirɔl kä city of Laŋkɛn, dhɔr Ciɛ Naari, dhɔr Gual kɛ Tuut. Ca lac kä nyan diek nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. I̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ nyäär puɔt mak kuɛ kɛ ni mi gat kä tɔŋ iliam. Cä ta̱a̱dɛ kɛ ral kuɛt kɛnɛ ral kila. Thoŋ a dit. Thöny dɔkä mi ca bär a gat wec duel dhɔr mi la cɔal kɛ mɛgɛnit. Ɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ thara mɛ puɔ̱dɛt nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ci lɔcdä tɛth inɛnɛ mɛ Ciɛ Naari? Ɛŋu ci lɔcdä tɛth inɛnɛ mɛ kä ɣöö cia jɛ resolve? Cia jɛ resolve ɛn ɣöö there will be no war. kɛ government of Junub Sudan because of Riek Machar. Language ɛmɔ kä ruaadɛ mɛn cɛ wä lɔcdan. Yɛn Lɔw kɔ kɔn Jikäny cäŋ ni mɛ ci nɛy thuuk ɛ kɔn Jikäny. Ca kɔ näk kɛ ciöt Riek Machar mi tekä thiecin. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth Lɔw Nuäär ti la cual kɛ Gɔn. Lɔw Nuäär ti la cual kɛ Gabal. Lɔw Nuäär tin tekä city of Nyirol. Lɔw Nuäär tin tekä county of Nyirol. Ci kuäär wee malɛ mɛ cuec malɛ. Ga Lɔw Nuäär ca ni jo̱o̱ŋ malɛ. Ga Bor Cär ca ni jo̱o̱ŋ malɛ. Ga Lɔw Nuäär ca kɔn jo̱o̱ŋ malɛ. Ga nɛmɛ mun di nɛ ga Lɔw Nuäär cuɔ̱ŋ Nuäär. Nyin yär nyɛ wäär ban jal pay. Ɔ kä mi cia lar kɛ thok duun ya Lɔw ca thuɔk. Cu ɣɔw tekɛ mal kä Junub ba kumɛ Junub ba jɛ recognize at one. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn diaal a recognize ɔ. Jɛ nɔn a wec mi la cual kɛ Upper Nile ca normal a ta̱a̱ pa̱ny pi̱i̱th ɛn pɛny ni liɛl. Mi luni ɣöö bi pi̱i̱th ɛn pɛny ni liɛl bä bɛ yiëë wä rɛydun. Yɛ Lɔw ri la cual kɛ Gɔn Gabal. Ciɛ mɔ bɛ räth bä bɛ wä ni kä päw. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p lar ti kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛnaap i̱ dee lar i̱ Lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac kɛ min cia lat, especially gaa Lɔw kä diaal tin kɔ̱kiɛn tin ci ruac jɔɔdɛn ɣöö a ɣɔw tekɛ mal. Canɛ ruac a jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ mi ca kuany a wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit, the Rais al Junub Sudan, i̱ canɛ jɛ liŋ. A ɣöö dee kɔn life save duer a duer. A ɣöö dee gaat ciɛ na tɔ̱tɔ̱ ti la cual kɛ gaat Gan Bal a tɔ̱, gaat cieŋ kä Tut a tɔ̱, dee kɛ la tuat kɛ wuɔ̱ɔ̱r riŋ kä Pan Gak kä ri̱ŋ ji̱ Pan Gak kä yɛ. A lo̱ dee yɛ juɔc jɛ bɛ kiɛ dee yɛ juɔc jɛ rɛy ja̱a̱ŋ ti lar yɛn kɛ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Dee yɛ juɔc kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr kä dee yɛ juɔc kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. A jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ bia gaat ja̱a̱ŋ bikɛ wä wut kä tɔt bi gaat diaal bikɛ thuk. Kɛ ciöt Riɛk Macar mi ca yiɛn a kumɛ Junub Sudan kɛ rikɛ kɛ cɛnkɛ kɛ macakɛlikɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn macakɛlikɛ tɛɛr kɔn kɛ tɔ. Thilɛ beneficiary mi canɛ jek thi̱n kɔn Jikäny kɛ yɛ Lɔw. There is no beneficiary. Beneficiary mɛn canɛ jek kɔn Riɛk Macar a ɣöö ca gaat kɔn ti very important. Ca gaat kɔn ti very important. Cɛ kɛ ja̱ cikɛ thuuk. Leader ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Cɛ kɛ ja̱ cikɛ thuuk. Kuuthä yɛ, kuuthä kɔn, inɔ, inɔ. Canɛ gaat ti ŋuan ti very important. Canɛ kɛ näk kɛ ciöt Riɛk Macar kɛ 90. Canɛ kɛ näk kɛ ciöt Riɛk Macar kɛ early 2000. Gaat kɔn ti dieth ni kɔn pa̱ny, a ci tɔ̱ a ja̱a̱ŋ, cikɛ gaat ja̱a̱ni. Kɛ gaat kɔn ti daap ni kɔn pa̱ny. Gatwec Duel lɔ te dɔɔrɔ ce̱tkɛ yak a jɛn beny a dɔɔrɔ. Kä you are not even thinking about Gatwec Duel. You thinking about Riɛk Macar. Mɛ ben kä a dɔk ɛl bar. Kä mɛn go̱o̱rɛ kɛ 35 years cɛ jɛ jek. Kä ci kɔn ɛ nɛn. Mɛ nɛn kɔn ɛ jɛ lac guath, ɛ jɛ lac juath, ɛ jɛ lac ko̱o̱r. Mɛ nɛn kɔn ɛ kɔn Riɛk Macar ɛ jɛ lac juath, ɛ jɛ lac guath, ɛ jɛ lac ko̱o̱r. Kɛ jal kɛ pa̱a̱t. Thilɛ ɣɔw mi cual kɛ war. Thilɛ ɣɔw mi cual kɛ bi̱i̱ jäl kɔn kɛ mölɛ kiɛ biɛyni. Kɔn Riɛk Macar. Thilɛ mi nɔŋ kɔn. Mi cɛ kɔn gɔ̱ŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ la dit ɛ kɔn Riɛk Macar. Mi ci Kuoth cuŋä jɛ ku nyɔk ɔ mi luätdɛ jɛ. A cia jɛ ku nɛn yɛ Lɔw Nuäär. A cia jɛ nɛn kä cakɔ jɛ nɛn. Well, that is the good news right there. A ɣän ni thank you very much. Kä ɣöö cia mal, cia ruac jɛn tha̱a̱ŋ lat ɛ gaat Lɔɔkä diaal. Kä cia ruacdä cia jɛ nyɔk ɔ mi kɛɛr yɛn ɔɔn. Kɛ ɣöö cä bi lar ɣän ci bi rɔn i̱ ɛ ɣän. Liŋ yɛ ruacdä mɔ i̱ kɛ ɣöö cä lar no. Tëëkɛ Lɔw Nuäär ti te thi̱n ni wen ti ruac. Tëëkɛ gaat Jikäny ti ruac. Tëëkɛ gaat Nuäär ti kɔ̱kiɛn ti ruac kä Bentiu kä Pow. Ɛn ɣöö wuni Lɔw Nuäär a wuni canɛ kumɛ liŋ. Dɔ̱ŋ ci naar ruac dɔ̱ŋ ŋot ka̱n i̱ ben a ka̱n jɔwdä ni ka̱m yɛ ciɛ naari. A ka̱n jɔwdä ni ka̱m yɛ. Today mi cɛ turn out a ɣöö nɛnɛ cia jɛ liŋ at once a ɣöö bi ɣɔw yiëk tekɛ mal kä banɛ Junub Sudan kumɛ dɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ bi Riɛk Ga̱a̱c dhal freely without thilɛ ram mi yɔt dɛ dɔw. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ kä yɛ Lɔw. Kä ti la cual kɛ ji̱ maac. Dhɔr wut kɛ mi la cual kɛ Gat Ki̱i̱r rɛyni kä Dɛny Jɔk wanɛ mɛ. Kɛ kɛn yɛ Lɔw. Ciɛ mɔ dee Wäl Nyäk ben ɔ, ciɛ mɔ dee Gatwec Duel ben ɔ, kɛ kɛn yɛ Lɔw Nuäär. Tin kualɛ puɔ̱nydä gatdä la cual kɛ Nyɔkɔŋ Luaal. Nɛ mɛ mun gual di nɛ gual Lɔw Nuäär tɛn Lɔɔkä cieŋ Lɔɔkä. Lɔw thilɛ mi dee ben bek kɛnɛ nyɔŋ Lɔw thilɛ mi kuɔ wa dhɔrun la ja̱rɛ luyrun kɛnɛ riɛy nhial. A tämɛ go̱r yɛn ɣöö ba rɛɛt a ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱l. Ciɛ mɔ la jäpɛ ja rɛɛt ɔn tämɛ pa̱ny. Kä wa dhɔrun thilɛ mi rɛɛt jɛ. A ɣöö dhɔrun thilɛ mi rɛɛt jɛ cä nyuɔ̱th ɣöö bia everything i̱ bi yɛn resist ya bia nyieny kɛ jɛ. No. Bia mɛ lɛ rɔɔdɛ lɔ luɔt bia jɛ lɛ duel guɛc. Kɛ ɣöö mi dee gaat thuk bia jɛ nɛn, mi dee naath thuk bia jɛ nɛn. Ama kɛn kɔn ɛ nɛnɛ kɛ 35 years mi cɛ lɔ jɔɔc today i̱ canɛ jɛ nɛn. Kɛ ɣöö ram ma yɛn dee yɛn kuɛɛr kɛ jɛ mɛ thuk kɔn ɔ. Is already gone. Jakä thi̱ji̱n. Ɛ thi̱ji̱n mi ja tekä kiɛ cä te tekä ɛ none of our business. The man is gone already. Ca jɛ yiɛn ɛ kumɛ Jinub Sudan kɛ cɛn kɛ te tuɔɔk ni kɛ 1991. Ɛ tɛ̈th lɔaacdɛ wä kä buɔ̱kni Gabal, buɔ̱kni go̱n diaal te ci ruac tɔ gua̱a̱r dolä pan kä jɛ ɛn ɣöö ɛ. Gat lia̱a̱ mɛ mɛ la Riɛk Macar a käm kɔn kɛ run ti 35 ti half of century nɛmɛ. Ɛ. A lɛl a wä ni ka dɔgɔl bar. A lɛl a wä ni ka dɔgɔl bar ɛ niɛn ɛ lia̱a̱ mɛ ŋäth näk ni kɔn ɔ kɛ 35 years yɛ lɔw kɛ jɛ kɛny. Tɔ̱tɔ̱ ciɛ kɛ ruany la lat kɛ wun mi bok ɛ wun mi kuäär dee wec. Cirkɛ wuni tëë kɔn tëë wä liŋ li̱th jiök nɛnɛ ɔ la naath ɛ kuɛt kɛ ro̱o̱l lun ni gar. Ëë ɔ kä ŋu ba nɛy ben kuɛt ɔ. Ëë solution mi ci lɛ ben. Ɔ ëë cɛ gɔaa nyin kulɛ nɛy ɛ wä ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ce̱tkɛ ma lar yɛn ɛ. Lakin kɛl ɛmɛ ɛ nɛy lɛl ɛ lɔcdä wec kä nɛy te ruaac nɛy kɛ ba kɛ lɛ wä thiec ɛ ɣöö gaari tëë mi ci liŋ li̱th ɛ nyɔk ɛ nɔɔni. Kä ti diaal a ti lɛ liŋ li̱th ka lat tɛ la kɔn a wä ɔ kä tëë mi ci liŋ li̱th a nööŋ nhial a tɛ a päc ɛ jɛn di. I̱ jɛn ba wuni kuet. Cua kä thiec i̱ cia kulɛ wee di ci nɛy wee ɛ nɛy loc ni dee wec. Bak kɔ wä la̱r wec wec ɛ ruaac nɛy ɛ mi ɛ mi gɔaa. Cua pat ni munikɛ ca jiök ni ɣä ɛ thɔk kiɛt kɛ ni ciökɛ. Ɛn nɔmɔ ɣän ɛ jɛn kuäär in gɔaa. Kuäär cɛ mi ci rɔ lot kɛ society dɛ cɛ jɛ nɛn ɛ jɛn cia nɛn ɛ bɔ. Yɛn buɔk ni lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ kä gɔn kä Gabal. Kä Nyirɔl kä Laŋkɛn. Ɛn ɣöö lia̱a̱ ci kɔn li̱w kɛ jɛ mɛ kɛ 35 years. Kä thilɛ mi ji̱ kɔn ɛ kɔn Riɛk Macar. Li̱w ni gaat kɔn gat lia̱a̱ mɛ ŋu cɛ lɛ wä ka dɔk albär gat. Gat ɛ dɔk ni lɛl ɛ wä li̱w a wä kä lɛr gat gat mi teti nɔmɔ gat mi den ɛ li̱w kɛ gua̱a̱ bɛɛrɔ bia la̱r ɛ jɛ according to Bokɛl. Ɛn a jiɔ bia la̱r ɛ jɛ. Kä gaat nyɛ ma da̱ŋ diɔ̱k cä kɛ tim kɔɔr ca kɛ tim kɔɔr Riɛk Macar. Cä gurä mi kulɛ guɔ̱ɔ̱rä kä ca jɛ näk kɔɔr Riɛk Macar. Ni ɛ puɔ̱nydä bä ca ŋä dee näk bä kɛ ko̱r ëëdan ëë ba ben tɛɛr kä ŋa̱t kä ko̱r ma kaal ca ŋä dee näk bä. Ɛ jɛn ɛ cu dämaar kulɛ wä duɔth ɛn ɛ jɛn Kuoth bä ca ŋä dee näk bä. Dee cieen a cu thil raan ɛmɛn ɛ walɛ. Gat riɛk ɛmɛ a lɛl a wä mi ɛ riɛk mi go̱o̱ri nɛy diaal kɛ tak ɛ. Banɛ rɔɔdan ɣer thi̱n ji̱ kɛn cikɛ li̱w ba rɔ ku ɣer ɛn tämɛ. Riɛk Macar ma ca kɛlɛ kɛ diaal tëë tok ɛ kɛ lɛl ala wä tok kä lɛr. Wä tɔ ta̱a̱ ker ɛ dɔŋ thi̱n i̱. Ɛ kɛ lɛl ala wä tok kä lɛr ɛ kɛ ca la tok rɛy lɔɔkä. Ɛ mi ɛn jɛn ɛmɔ ɛ ma gat ko̱o̱t diaŋ ɛ ben ɛ ji̱n ɛ ben ɛ ji̱n. Go̱o̱r nɛy ni ɛ mal. Kɛ ɣöö mɛ cä wä diɛl ɛ jɛ guɛc ɛ laŋ ken ɛn daan ɛn cia la̱t kɛ la̱t ɛn daan. Laŋ ken ɛn cia biɛl kɛ biɛl ɛn daan. Laŋ ken ɛn la riey nhial ɛ nyuur thi̱n ni kärɛɛw. Laŋ ken ɛn te duel wal mi pɛny ni liɛl. Laŋ ken ɛn te kɛ business mi pɛny ni liɛl. Go̱o̱r yɛn ɛ ba nyɔt ɛ riey nhial i̱ ba nyɔt ɛ riey nhial i̱ bi riey nhial ɛ duac mac. Kɛ ɣöö thilɛ gɔrɔn puɔth mi dee ben kä yɛn ɛn ciɛ naar. Ɛ lac kä nyan ni ɛn yɛn yäär nyɛ wuɔ̱r bany dal pay dhɔk. Thilɛ gɔrɔn puɔth mɛn ca jek ɛ tämɛ ɛ kɔn kɔn kumɛ Jinub Sudan. Thilɛ gɔrɔn puɔth mi lɛl wä. Bi gɔrɔn puɔth ɛ wä ci riey nhial liɛl ɛ kɔn lak bat. Yecu Kritho ya. Ben ya cuɔ̱ŋ nhiam. Go̱o̱r yɛn ɛ wä laŋ ken ɛ cia la̱t kɛ la̱t ɛn gua̱a̱ndan. Ma ram ɛ kɔaandɛ kɛ ma̱thdɛ. Kɔk ram ɛ tɔmatom nikɛ. Kɔk ram ɛ bathɔl nikɛ. Biɛy nikɛ ti diaal kɔk yɛn nikɛ. Marata. Pua̱tkɛ ni ɣap lɛ nikɛ ni ciaŋ. Buni ji̱kɛ kɛ köök. Ala yɛn ka duäc mɛmɛc. Rɛy rɛɛŋ mi di̱i̱t mi la cual kɛ laŋ ken. Cuackɛ thääk naŋkɛ kä gua̱a̱k kuën. Duackɛ wi̱cdiɛn mac. Wuɔ̱r nath. Ama nana ni tɛth ɛ lɔcdun kɛ ɣöö di yɛn kɛ laŋ ken. Go̱o̱r yɛn ɛ laŋ ken i̱ ba go̱o̱r city. Kɛ ɣöö derɛ wee tuɔɔkä mi ca pa̱k kɛn yɛn ɛ liŋ. Ɛ kɛn kɛn general da̱rɛ wä tëë ca ka̱m warning mi kɛn kɛn ɛ liŋ. But ani thank you very much. Ciɛ naari. Ci lɔcdä tɛth kä ɣöö cia jɛ nhɔk i̱ now. Thil ram nyɔk rɔ kɛ lia̱a̱ kɛ ciö Riɛk Macar. Thil ram nyɔk rɔ kɛ lia̱a̱ kɛ ciö Riɛk Macar. Lia̱a̱ mi ŋot ɛ puc a go̱o̱r Riɛk Macar ɣöö bɛ tɛn nɛy ti ŋuan i̱ bi lɛ li̱w ɛ nyɔk. Ey, a ku wä kä a dɔk kɛl bar. A wä kä ka̱a̱ndɛ mi la cual kɛ lɛr. Mɛ te wut mi la cual kɛ ta̱a̱ kä riɛ dɔŋ tëë thi̱n. Kɔn lɔw te te a. Ca thuɔ̱k gar. Riɛk Ga̱a̱c Kɔt Diaŋ a ben ji̱n derɛ wä la tɛ̈th lɔaac mi diɛn mi tëëdi. Buɔk ni da̱a̱ wec, käär ni da̱a̱ wec, gat tuɔ̱n ni da̱a̱ wec, a gat wiɛc ni da̱a̱ wec. Tëëdi. Thank you very much. But bä tɛ̈th lɔaacdä ka̱m. Yɛn lɔw diaal tin ci ruac ɛ ɣöö lɔw rɔ la cual kɛ Gabal ti ba kɛ näk ɛ Torok. Canɛ thokdan la̱th thi̱n. Cäŋ ni mëë cä thokdä bä la̱th thi̱n ci lɔcdä tɛth ɛ ɣöö cä liŋ i̱ cia jɛ accept i̱ yes. Bi team mi yiɛn kä Riɛk Ga̱a̱c Kɔt Diaŋ Bor bɛ yiëk ben kä Laŋkɛn. Bɛ yiëk ben kä Nyirɔl. Derɛ ku la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi. Tëëkɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ la̱t ɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛna. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ yɛ tɛ̈th lɔaacdä wä ni jɛn kä Lɔw Nuäär tin ci math thiec ɛmɛ ci kɛn ɛ liɛŋ ca ŋa̱c ɛ tämɛ pa̱ny mɛn ci Lɔw Nuäär ci kɛn ɛ nhɔk i̱ yɛth i̱ thilɛ ɣɔw lia̱a̱. Thank you very much. No one will die again for the name of Doctor Riek Machar Gatnyadak Dɔŋ Tëë kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn bä la nhiamdun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö te la lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ mɛ ca lar ɔ Riek Machar ca bä lony. Bi te ni yɛn a ŋɔm ŋɔm inɛnɛ, bi te ni yɛn a yil yil inɛnɛ, bi te ni yɛn a ruath ruath inɛnɛ, bi te ni yɛn a gac gac inɛnɛ. Ala ɣöö ciö te mi di̱i̱t mi ca pal kä raan ɔ ca yiɛn ala thuɔ̱k. Go̱o̱r ɣöö bia jɛ liŋ a gɔaa. Mi lɛ yɛn a lo̱k a puc a ɣöö Riek, Doctor Riek Machar thil ca bä ŋa lony. Kä bia gaak. Mi te yɛn kɛ power ɛ tëëkɛ buɔ̱m ɛ te liɛlun thi̱n ɛ te yɛn kɛ buɔ̱m. Ɛŋu cia ben ɣän gat ɛ dee yɛn raan bä ka̱m raar. Kɛ ɣöö raan a ta̱a̱ pa̱ny wëë kä 100 day. Kiɛ cɛ 100 day cɛ kɛ gäk bä. Aa? Mi nhɔk yɛn ɛ puc a nhɔk yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ lo̱k yɛn, lo̱k yɛn ɛ puc a ɣöö ci yɛn kɛk Riek Machar i̱ ca bä lony. Kɛ ɣöö yɛn cia rɔ bä ŋa̱th thuruk liŋ a liääth. Cia rɔ bä ŋa̱th thuruk IGAD. Cia rɔ bä ŋa̱th thuruk UN. Cia rɔ bä ŋa̱th thuruk African Union. All kind of shit like that. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛ ruac ni ciaŋ ɔ. I̱ cɛ rɔ mi ca lar. African Union. I̱ cɛ rɔ mi ci UN a lar. I̱ cɛ rɔ mi ci US a lar. Ɛŋu lɛ la wä lar go̱l ɛmɔ? Buɔ̱mdun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi ŋot yɛ thi̱n ɛ la wä buɔ̱m. Ɛ liɛlun bi gar ci lɛt kɔ cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ dɛy ti thilɛ gua̱a̱ wäk ɛ thi̱n. Bia kɛ bia luɔ̱nyɛ jɛ. Kä mi ciɛn jɛn ɛ shut up. Cuarɛ ŋäth ni ɣä Africa bi ŋɔɔth. I̱ yi ŋɔɔth, i̱ yi gat ɛ kɛɛl, i̱ kɛ United ni ŋɔɔth. Aa? Ku America yɛ tetdɛ ku lak thi̱n. Kɛ wee ya̱a̱ kɛ nɛn kɛ delegation ni South Sudan cikɛ ben kä United States of America, lead by the foreign minister and the director of the external intelligence, Lieutenant General Thoo Cany Rɛk. Cikɛ ben kä United States a pay kɛ loc jɔk pan. Ŋäc yɛn tin diaal kɛn ta̱a̱ bi discuss ɛ ɣöö cärɛ kɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ. Pua̱nykun yɛn nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ IO tɔ mi te yɛn kɛ lua̱ŋ. Ko̱n Riɛk duŋ go̱o̱rkɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba luɔ̱ny ɛ kɛn ji̱ African Union kɛ buɔ̱m kɛ ma ŋäc kɛn ɛmɔ. Ba luɔ̱ny ɛ kɛn ji̱ United Nation kɛ buɔ̱m kɛ ma ŋäc kɛn ɛmɔ. Ba luɔ̱ny ɛ kɛn ji̱ IGAD kɛ buɔ̱m kɛ ma ŋäc kɛn ɛmɔ. Ba luɔ̱ny ɛ kɛn Troika or whatever the name is. Ciɛ ca cu lony ni kɛ pay ŋuan, but ci pay ŋuan thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ dee bi lony kɛ pay dhieec, but ci pay dhieec thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ dee bi lony kɛ pay bäkɛl, but ci pay bäkɛl thuɔ̱k. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ guic yɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee la lony kɛ pay bärɔw. A walɛ cäŋ a 43. Ci duɔth ni da̱ŋ di Yecu Kritho. Ci duɔth ni 34. Mi te yɛn kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kɛ yɛn tekɛ naath tɔ. Ciɛ Africa Union tekɛ raan ɔ. Ciɛ UN te ram ya yiɛn ɔ. Kä ciɛ IGAD te ram ya yiɛn ɔ. Kä ciɛ United Nation te ram ya yiɛn ɔ. Ɛ liɛlun te ram ya yiɛn ɔ. Ɛ liɛlun te ram ya yiɛn ɔ, yɛn ji̱ ɣaac ŋɔɔth. Yɛn ji̱ ɣaac ŋɔɔth bia kɛ liɛp kɛ yɛ. Kä mi ciɛ jɛn ɔ, shut the hell up. Kɛ ɣöö cä ŋɔaŋ mi cäŋ jɛ wee gɔ̱a̱r ni duɔ̱ɔ̱r ɣöö Riɛk Machar aŋa lɛr ɛmɔ ba lony. Bi ri̱ŋ ni yɛn a ŋɔm ŋɔm inɛnɛ. Shut up ya. Bol, bol, bol. Ŋɔ, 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 ŋɔ. Ee, diri ŋa̱cni ɣöö cä yɛ ben pen ɣöö biakɛ. Biak. Kɛ ɣöö yakɛ jiök in ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɣöö aŋa lɛr yɛ mɔ dee yɛn ɛ ben forth. I̱ bakɛ ram bä criminal i̱ bakɛ jɛ lony kä yɛn ɛ yɛ kɛ nyin kɔ. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk wecda. Ciɛ riɛk United Nation. Kä ciɛ riɛk African Union. Kä ciɛ riɛk IGAD. Ɣä? Min bia liŋ according to South Sudan government. Ɛ riɛk dak kɛ jɛ ɛn ŋätdɛ liɛth ɛ jɛ rɛy nyaandiɛŋɛ. So mi cia ku ben kɛ ben ɛmɔ i̱ dee yɛn ɛ ben puɔth ɣän Salva Kiir Mayardit kɛ ram mi criminal. Mi took criminal i̱ ɣän 1991 thilɛ mi jiäkä kä jɛ. Jiäkä ni lia̱a̱. Nuääri cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Cɛ kumɛ Jinub Sudan cɛ nhök ɣöö wëë forward. Yɛn nɛy kɛ jɛ lap kɛ 91 cuɛ wä tuɔŋ kä ko̱r. Lɛl ɛ guic ni jɛ ca ko̱r jɛ lap la kap cuɔ̱ŋ. Kä ba pälikä, ba pälikä, ca jɛ yɛn, ca jɛ lɛl di. Cɛ ti diaal ku nyɔt ɛmɛn ni 2013 and all kind of shit like that. But today, hey, mɛn jɛ na la thuk kä kuac lual thuan. Ca general mi ca jɛ ka̱m la̱tdɛ. Gul lɛ lät kɛ piny, gul nɛ yɛ kui̱c kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, I mean, kɔn ji̱ South Sudan, gul Riɛk Machar lät kɛ piny kɛ nɛ White Army kɛ, ɛ? Jiök ɛ duɔ̱ɔ̱p lam i̱ ɛ dee cup, inɔ, i̱ ɛ dee cup, kä ba duɔ̱ɔ̱p, kä ba White Army ka jiök i̱ yuɔ̱t ɛ Riɛk Mac, inɔ. Tɔ diaal ɛ tɔ ca kɛ jiök kä recording phone discussion ɛ la lɛɛlɛ. Ca Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ jiäk recording, ɛ jɛn jiäk yowä. Ca duɔ̱ɔ̱p lam jiäk recording, ɛ jɛn ku ŋuak diaal discuss ɔ. Jiök ɛ kɔŋ cuɔr a lɛɛk kɛn ɛ wul mi la cual kɛ wä lony, ɛ dee ŋa̱l cop. Kä jiök ɛ gac, kä jiök ɛ gac, jiök yɛn ɛ ka ben wiaa ŋakä kä cuëël, wiaa ŋakä kä wanɛ mɛnɛnɛ, ka ben dakä wä ya̱r a diw. Amäni a puɔ̱ny nɛ man a let ma jur ca dee näk. Kɛ Ko̱ ram ca käth mi ci wä tet kä UN, mi ci wä tet kä commissioner duŋ kuany luaar thuan. Mi cɛ wä thi̱n ji̱ mi gal luaar lɛ mi cɛ wä thi̱n. Dee lɛ wä näk kä airport. Te Riɛk Macar kɛ te thi̱n ɛ jɛ lät yɛn pɛ luɛn ɔ. Ram mi ji̱ yɛ thuk ɛ bial ɛ ja wee wä na ɛ mɛni ji̱ UN rɔ na ɛ yom ɔ wä rɛny kɛ dee bi tëëdi. Kɛ ɣöö Riɛk ɣän liɛŋ a ruacdɛ di̱n ɛ White Army kɛnɛ kɛn ji̱ a ɣöö tɔ̱tɔ̱ ɣän liɛŋ a jɛ. Kɛ ɣöö White Army jɛn a ɣöö liɛŋ a jɛ. Okay, ɛŋu dee raan näk ɛ yɛ? Te diaal a tɔ̱ guic, mer kä guic bɛ. Ɔ yɛn ji̱ a ɣöö ca raan lëk ɣän ɣöö ca lar i̱ Riɛk Macar i̱ thok gua̱a̱ wëë thi̱n bä te ni yɛn a ŋuɛm ŋuɛm i̱ ca lar i̱ ca lar. Biakɛ. Bia cia ja̱ny. Bia luɔnyɛ Riɛk Macar kä thec yɛn kä Jubɛ. Ɛŋu lɛl yɛn ɛ bɔ? Kɛ yɛn ɛ te yɛn kɛ dec thar Jubɛ. Ɛŋu ci dec thar Jubɛ bä cɛ nal ɛ naŋ 100 days cɛ bee kä ca kuäär yɛn. Almost 100 days ago. Mi luni ɣöö bia shut up. I'm sick tired of challenging people. Cɔl yɛ Riɛk Macar ɛ future leader. Dee ra future leader di. Criminal mi ca ca̱ŋ kua loc ni a walɛ dee nhök ɣöö dee rɔɔdɛ cuŋ ɛ Junub Sudan. No, a criminal. Ca yɛn kɛ rikɛ kɛ tin cɛ lat. Amɛ ba ca jɛn tämɛ ca ku nhɔkɛ ba ku ca ba ku naŋ kä kɔt cia bi ga̱a̱c. Bia, hey, cɛ lac kä nyan dee nyɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay dhɔr ku gɔɔy rɛ la ɣöö ŋal yɛn pɛth ɛ ŋal a ben kä Jubɛ. Bia bi naŋ raar kɛ dɔw wala yɛn a lar bia bi naŋ raar kɛ dɔw. Ɛ yaga jakä naŋ raar kɛ dɔw. Ɛ yaga jakä, ah, shit. Gɔaa ni ɣöö dee yɛn ɛ kulɛ wä nööŋ kä Nairobi. Cia nööŋ raar kɛ dɔw ya luɔc kä Jubɛ. Dee yɛn ɛ wä nööŋ kä Kɔŋkɔ ya luɔc raar kɛ dɔw dee yɛn ɛ nööŋ kä Jubɛ. Inaŋ yɛn a raar dee wec kä Jubɛ ku yɛn a naŋ raar juɔc kɛ ni yɛ di. Juc jɛn peny ni liɛl ai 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 ai. Juc jɛn peny ni liɛl ɛ yɛn ɔ. Tɛrɛ kɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waŋ ɛmɛn inɔnɔ. I̱ ji̱ ai ɣöö I am sick tired of you. Mi te yɛn kɛ power mi jäl kɛ liɛl lun. Biakɛ bia naŋ ɛ Riɛk Macar raar kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ. Ca jɛ yɛn and shut the hell up. A jɛn cia cu nɛn ɔ te a pany thilɛ IO position kä Makal kä Jɔŋley kä Bentiu kä Warrap kä Lake State kä Wau kä Bela Cual kä Western Equatoria, Eastern Equatoria, Northern Bahr el Ghazal and all kind of shit like that. Kɛɛliw ca jɛ occupy ɛ ruling party. Kɛ ɣöö mi ci rɔ jiäk ɛ lo̱c ci ji̱n bia politician mi la IO wanɛ mɛ ɛ jiäk rɔ ɣöö ɛ ji̱n mi la tëëdɛ win somewhere. Oh yeah. You will deal with the Riek Nhial. Kä nɛy tɔ wä tɛ̈ɛ̈k kɛ luth kä nɛy tɛ cual kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ̱ kä po̱w rɛy ji̱ kɛny rɛy lɔɔkä nɛy ji̱ ɣa̱c ɣöö rɔm wä yɛn wä thiek. Amen. Ba yɛ nyuɔ̱th ni nyal fuɔt ma kuɛɛth wɛl tëëkɛ kɛ go̱o̱p lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ hi ji̱ ɣa̱c ɣöö bia naŋ ɛ riɛk raar kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ. Shut the hell up. Thäram Lɔnyɔ̱ŋ Kuäärun now is heading to the court. Ba ca nyi diaal kuakä la̱th gua̱a̱k kɛl ɛn tämɛ pa̱ny mëë ca kuäär ku wä brief i̱ kɛn ti kä tin yian kɛ Riɛk Macar kɛn tin. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö can kɛ bi latdä. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ ŋot däp kɛn wä kɛ kɔt. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca nyi ti wändä kɛ 150. Yecu Kritho kɛ ram ɛ ben raar. Ɛ ram ɛ ben raar. Mi wëë wä kɛ ɣän ɛ puc a ka̱n a bar kɛ is kɛ fire is squad kä bɛ tekɛ thiec ɛn for life. What wrong with you people? Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na kɛ thok na na bɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tha̱a̱ŋkun bɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö te lar yɛ ɣöö nhɔk yɛn ɣa̱c ɣöö ala ɣöö nhɔk yɛn ɣa̱c ɣöö te la ɣän ŋa̱a̱n nɛn ɛnä. Majority of you cikɛ nhɔk ni ɣa̱c ɣöö dual yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dual yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ lo̱kdun kɛ ɣöö bia truth bia jɛ tell. Kä nɛy diaal tin kɔk guic i̱ kɛn ni kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tin tekɛ PhD ni, tin tekɛ master degree ni, ti lɛ ɣän ga̱a̱n ɛn. Nɛy tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛn buɔy, thilɛ kɛn thöt. Ɛn ɣöö bi raan cuɔ̱ɔ̱ŋ lat cäŋ kuɛth kɛ ji̱, cäŋ kuɛth kɛ ji̱ duer raan. But be there kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bi gua̱a̱th ɛ ben cäŋ wee ben i̱ thaar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi thuɔ̱k bi jɛ lar. Sin ci kɔn thuɔ̱k go̱o̱ri banɛ jɛ lat kɔn nuääri. Ɛ jɛn bi kulɛ yiääk kɛ nyin kɔn. Ɛ jɛn bi kulɛ yiääk kɛ society dan. Kɛ ɣöö ku kɔn rɔ blindfold, ku kɔn rɔ mislead. Ku kɔn rɔ mislead all the time. Kɛ ɣöö ba wä, ai, ɣän ba ŋä lo̱k ɛ ciɛ maar ni nuääri. Kɛ ɣöö politic dakä kä kɔn, cikɛ kɔn tɔ ruɔ̱ɔ̱ni. Kulɛ go̱o̱r ɣöö bi rɔɔd ram rɛy ciɛ muɔɔri. Ci nɛy kɔ̱kiɛn dee wä nööŋ, ci tɛ̈ɛ̈ dee luäŋ ɛ nööŋ. Ci jur cöl dee wä luäŋ ɛ nööŋ. Ci bor dee luäŋ ɛ nööŋ. Ci Bahr el Ghazal dee luäŋ ɛ nööŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ji̱ political arena mi gɔaa mi ci build up kɛ period of while. But ci go̱r ɣöö ba liak ni yieen nuääri. Ŋi̱cɛ jɛ ca jɛ liak ɛ jur kɔ̱kiɛn. Kɛ your failure of not telling the fact. Ku thilɛ ti gɔw ti ci grab to the society kulɛ change kɛ kɛ. Kɛn 64 tribe. But kɛ ɣöö ŋäc yɛ ciɛ mɔɔri kɛ dɔaar kɛ ji̱ kɛɛl. Yɛn ji̱ IO tɔ̱tɔ̱ a jɛ rɔm yɛn ciɛ ɣöö nhɔk yɛn IO kɛ na ɣöö thuɔ̱k yɔ gar. Tha̱a̱ŋkun dee ɣän gaa guic kɛ waŋ lɛ ɣän ci bɛ rɔɔn te la rac a kɛ kɛ talaponi. Cia nhɔk ni IO. Lo̱k yɛn ni ɣöö bia i̱ ba wee alo guic yɛn mɛ nanana dɔ̱ŋ mi ci Riɛk Macar win. Dee ŋa wa isolate. Kä mi jɛ te Nuääriɛn bia thɛl ɛn a go̱o̱r kɛ ba ŋa liak. Ɛ jɛn ba ŋa ka̱m nɛmɛ ku yɛn yio̱w Nuääri te yɛn ɛ thɛni ku yɛn kɛ la cam. I̱ kɔn Nuääri ɛ kɔn Nuääri kä there is no inch. You never move nowhere. Kä dee yɛn kac kac nɛnɛ tëëkɛ IO mi nhɔk yɛn cia IO nhɔk. Ɛ wä ba yɛ duay yio̱w ɛ innocent women ti te kä Western world ti ci desperate ti kɛ whatever the name is. Kɛ ciöt Nuäärä kɛ ɣöö mɛn fight kɛ yɛ lo̱ŋ. I̱ ɣöö ciöt Nuäärä ba ŋa cɔl lɛ ɣä Nuäär kɛ ɣöö tëë nɛy ti tekɛ yio̱w nɔmɔ ti nhɔakä ni ciöt Nuääri nɛy ti tɔ̱ ba ŋa moc kɛ yio̱w ɛ kɛn mi ca wee lɛl kɛ pär ɛ ji̱ party kä ca ŋa liŋ ɛ cä ben ba ŋa support. Ŋa̱c jɛ ca ŋa bi support ɛ jur ba identification ti gɔw ba ŋa kɔn go̱r but bia Nuääri ti̱ti̱ bia kä bi lany full. Women ɛ ti te ci desperate ti. Te ci desperate ti kɛ ciöt Nuäärä. Bikɛ yio̱w gankiɛn ka̱m yɛ. Ciɛ ma ca yio̱w gankiɛn ka̱m yɛ cäŋ a pan mɛ lät yɛn pär ɛ ji̱ party thɔŋ mi. Majority of you cikɛ nhɔk ni IO. Dualɛ kɛn kɛ Nuääri. Kɛn ɛ wä ba yio̱w Nuäärä te innocent bi kɛn kɛ cam kɛ ciöt Nuäärä. That is all about. Ci yɛn nhɔk ni IO tin kɛ kiɛn go̱o̱r bi lat ɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱th nhiamdun ɛn walɛ liɛŋ a jɛ gɔaa. Yɛn nɛy diaal including kɛn ji̱ ɣa̱c ŋɔɔth ɛ ti. Kɛn ci kɛ nhɔk ni IO. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö bikɛ yio̱w innocent Nuäär women. Ti te thil power ti. Bi kɛn kɛ cam kamɛ lɛɛr ɔ kɛ ciöt IO. That's it. That's all about. Kɔn Nuääri lɛ kɛn a tekɛ emotional mi di̱i̱t kɛ ciöt ŋa ya wee Nuääri. Ayö ya ɣɔk näk a Nuääri ayö kɛ yio̱w ti go̱o̱r kɛ tɔ̱ ayö. Ay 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 ay. Inɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lat thuɔ̱k bi thuɔ̱k ji̱ ja̱ cieŋ kɛ ciaaŋdu. Mi ci thuɔ̱k bi lar kɛ ɣöö kun a la cam kɛ piny. Kun a la cam kɛ jɔk tuɔk kä ciɛ ji̱ raan IO. Ɛ ji̱ raan IO kɛ ɣöö go̱o̱r yio̱w kä män. That's it. Guɛcɛ kɛ gua̱a̱ kɛn PhD ni kun a tɔ̱ yɛn män. Yɛn män ni cɔɔr rɔ̱kɛ yɛn ji̱ IO. Guɛcɛ kɛ gua̱a̱. Guɛcɛ kɛ gua̱a̱. Mɛ la kɛn a jäl wäk kä Jubɛ ni ciaŋ, wäk kä Jubɛ ni ciaŋ, wäk kä Jubɛ ni ciaŋ. Kɛ kɛn yio̱o̱kun kä thil mi wa lɛl kɛ kɛn. Wä kɛn cam likɛ bikɛ rɔk rɔm yiɛk kɛ ɣöö ba yio̱o̱kun kulɛ thuk kɛ kɛn. What wrong with these people? Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Dhɔr mi la cɔal kɛ Jubɛ nɛy tin cam kɛ yio̱w kɛ kɛn li̱el kuɛli te ti te la cɔal kɛ fourth generation tini. Kɛ kɛn department a da̱rɛ mɛn tin cam kɛ yio̱w ɛn tämɛ pa̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä fourth generation. Kɛ nyiŋ gua̱a̱ri kɛnɛ nyiŋ dhɔɔli. Nyiŋ dhɔɔli nhakɛ kɛ amandɔɔŋni tin ca luɔ̱mdiɛn lo̱k ɛ cɔwkiɛn. Bɛ nyiɛŋ dhɔaal bɛ wä go̱r bɛ duun ɛ jek. Ba thar a wi̱i̱ a yuay kɛk bɛ nɔ kɛ ɣöö ci jiɛc a mɛr luɔ̱mdɛ luäŋ. Ba wuɔth kɛ wi̱i̱ a yuay kɛk kä ŋa̱t kä kua̱t kɛ mi̱em jiɔ̱ɔ̱dɛ rɔ kind of shit like that. Ɛ yɛn ɔ ba muany ba muany ɛ yɛn ɔ bɛ duŋ jiɛc a mɛr lɔ kuɔk thi̱n kä ci dho̱o̱l ɛ cop kä cɛ cop. Ko tëë dho̱o̱ny ni ri kɛ tuɛth cɛ rɛ kɛ nyal pua̱t ba kuɛth. Nɛy tin cam kɛ yio̱w kä Jubɛ kɛ two people. Kɛ fourth generation kä gua̱a̱r kä nyiŋ. Kɔn ni yɔɔk kɔn ɛ old school ɛ ti ba kɔn nyiŋ bi nɛy kɛ wä nööŋ. Bi kɛn ben ɛ wä raar kɛ 10,000, bi nɛy a moc kɛ 10,000, bi nɛy a moc kɛ 10,000 ɛ yɛn. Kɛ ɣöö bɛ juäk dee bɛ ben muany inɔnɔ. Kui̱c ɛ gua̱a̱th te culä thi̱n ɛ ca culä ca jɛ miɛt ɛ jiac dee Yecu Kritho ya vɛl ya cɔŋ nhiam. Ce̱tkɛ mëë go̱r gat dee dan cul gua̱n di̱t dhɔr mi la cual kɛ Nairobi. 2 to 3, I mean, 3 to 4 years, 5 to 10 years ago. Ɛn. Cu kɛ dee di mëë cu wä thɔm tëë jiac mi yɛn ikɛ jiac bi liakä tëë jiac mi yɛn ikɛ jiac kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. Ci gat kä wa raan a wa tëë cul mi duŋ tiit mi ni nɛɛnɔ. Mɛ ci gat ku ga̱a̱c bɛ kuk a tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ thiri. La gat a wee guic ɛmɛ la cul a nɛɛnɛ la thuɔ̱k la wee dɔ̱ŋ ɛ lo̱k wut ɛ cɛ ŋäc yɛ jɛ ca cɛt wä rɔ wä dhith people. Ɛ jɛn ji̱ tuɔɔk ɛn ɛ nɛy kɛ wee a ji̱k i̱ yɔɔk kɛn fourth generation a tɔr ti. Ɛn bikɛ cul wä ben wä go̱r guɔ wä dhɔɔt kɛnɛ kam dhɔɔt kɛnɛ nhian, kam nhian kɛnɛ liɛl, kam liɛl kɛnɛ dhɔɔt kɛnɛ bɛ kɛ wä go̱r ba kɛ gua̱n di̱t ɛn duɔɔr tëë mi tɛt tɛt mi jɛ jek ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn nyan ɛ jɛn. Ram ni wi̱cda. Shit. Ɛ jɛn a tuɔɔk rɔ. Nɛy diaal tin tekɛ puɔth thiec ni kä Jubɛ kɔn old school tekɛ puɔth thiec ni kä Jubɛ tin ji̱ luɔ̱m mɛn kɔ päl. Ɛ Tin ci luɔ̱m mɛn kɔ pɛl ɛ yɛn la wän nɛy kɛ wä go̱r kɛ nyiŋ. Bikɛ bi kac raar kɛ 10,000 bɛ 10,000 ni dee cam a gaat rot ɛ gaat ɣɔk ɛ bä naŋ raar ɛ yɛn. Man di̱t inɔnɔ i̱ yɔ ya mi̱em jua̱a̱kdɛ wä yuac yɛ jiɛc a mɛr ko̱l ɛ jiɛc a wee mɛr ɛ wä ɣɔn ɛ yɛ kɛ jɔk jɔk thim ɛ lɛt cä ta̱a̱dɛ kɛ pɛm katdɛ. Bɛ wä ɣɔn ɛ yɛ kɛ nhiam nhiam cä ta̱a̱dɛ kɛ ram ci pɛr riey kɛ ram ci pɛr. Cä ta̱a̱dɛ kɛ ram jäl kɛ riath dha̱a̱rɛ wä ya lar kɛ Baibol. Ɣöö ci Baibol wee lɛ dɛ ci dee gɛɛr kɛ riath dha̱a̱rɛ wee. Ti ciöök ɛmɛ kuc ɛmɛ, ti ciöök ɛmɛ kuc ɛmɛ. Dee liɛl nyi muɔɔr pɛn yiɛɛr a jɛn cɛ ri kɛ jiɛc a mɛr. Ca ba naŋ a cɔk kɛr mama mi däl däl mi ni̱n i̱ tëëkɛ restaurant, tëëkɛ position, tëë rial mi ji̱ nyi̱i̱th yio̱o̱k kä ji̱ ɛɛr. Nhiam nɛnɛ mɛ wä ni yɛn a pem jɔk dɔn mɛ wä ni yɛn a pem ɛɛr. Bi gat mi tɔt kä wa ga̱a̱c. Mi yɛ wee ɣɔn ɛ yɛ läth ɛ ciöökɛ la diath pɛn ɛ dɔ̱r go̱ thaar. Para ciɛt ɛ yɛŋ ɛ yɛ muɔ̱ny ni nɛ yɛ gatdɛ ɛ ku mac ni ni bɛ ra̱a̱ ni. Muɔ̱ny ni ɛ bɛ lam yɛ wi̱i̱ gua̱a̱c yac dhɔr. Bil luny jɔɔc ni gua̱a̱c yac, gua̱a̱c yac thi̱n kä diɛ ni ti buɔl buɔl lam la lueth bɛ ra̱a̱ ɛ yɛn ɛ yɛn ɛ man di̱t mi yɛ rek ɛ ca ɛ gat thil ca ri thi̱n yik ɛ thɔɔr ni walɛ wä tuaa. Mi luni wä puɔ̱c generation ɛ jɛn cam yio̱w cok kɛr mamani kä Western world kä jɛn cam yio̱w cok kɛr mamani kä downtown Juba kɛɛliw. Wal wä yɛn ɛ nyɛ tuan ma kua. Mi luni wä puɔ̱c generation kä kɛn la ria̱ŋ ria̱ŋ tɔ̱ tɛmɛ. Rol Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔdiɛn kä kɛn kuɛn kɛ cok kɛr mamani rɔn. Kä kɛ luɔm kɛ man dɔɔŋ ni tɔ̱ kɔn tɔ̱ kɛ lät kä Juba. Thi̱n tekɛ lät kä Jopɛ mɛ te rial mɛ ci nyi̱i̱th yio̱o̱k. A luɔ̱mdiɛn pälɛ cɔwkiɛn, ci cɔwkiɛn ci nɛy lɛ jiɛn wä nɛy go̱o̱ri gat nyi̱i̱th do̱o̱da. Ɛn nyɛ do̱o̱dä ɛ nyɛ gatdä ɛn a ka̱n a thal wä nɛy go̱o̱ri gat. Ni nɛy kɛ bɛ kam yio̱w diaal yio̱w camkɛ jiɛc a mɛrɛ dhɔɔli kɛnɛ jiɛc a mɛrɛ nyiëët kä Jopɛ. Tekɛ kiɛn go̱o̱r bä lat kɛ tho̱ŋ na ca dɛ nyɛ puɔ̱t ma kuɛɛr kɛ tho̱ŋ dɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thäcä dɔ̱diɛn ɛmi go̱o̱r wä bä lat nhiamdun yɛn head of the employment kä Jubɛ kiɛ kä South Sudan in particular. Cɛ tekɛ accusation mɛ tämɛ mi ci ben kä gua̱a̱r. Especially gua̱a̱r Junubin diaal tin ci thuɔ̱k, ci raan thuɔ̱k high school, te raan kɛ bachelor degree, te raan kɛ master degree, te raan kɛ college degree, te raan kɛ associate degree. Ci kɛn ɛ lar ɛnɛ ɛn kuɔt. Kɔn ɛn tämɛ mi ci nɛy jiɛɛn kɛ document ni kɔ wä nɛy rɛ go̱o̱r la̱t ɛn department kä employment kɛɛliw. La ram ɛnan ɛ ku la the head of the department la kɔn ɛ go̱o̱r ni ɣöö derɛ ŋä lom. Bɛ ŋä ku la moc kɛ position. Nɔmɔ ɛn tämɛ pa̱ny bia jɛ diɛl guic ɛ gɔaa yɛn official diaal kä Jubɛ tin la head, tin la head kä department employment kɛɛliw. Accusation ɛmɛ kuɛ reputation of South Sudan government. Derɛ wee yɛrɛ jɛ. Kamɛ yɛ ma thecä mɛ wä bia jɛ liŋ a gɔaa. Yɛn member of the parliament. Yɛn member of the ministerial under the leadership of Salva Kiir Mayardit. All governorship kɛɛliw. County commissioner ɛnɔ, bumani and all kind of shit, all official. Tin la head kä employment. Ci nyiɛ kɔn cikɛ ben nhial kɛ very tough language, kɛ very tough accusation. That ɛn ɣöö mi ci raan jiɛɛn kɛ degree dɛ wee la̱t gɔ̱r mi cɛ qualify. Ca wee nɛn kɛ ni qualification dɛ ɛ dee moc kɛ la̱t. Lɛ head of the department la wiaa go̱o̱rä ni luɔmdɛ, la wiaa go̱o̱rä ni luɔm gatdä. A lo̱m mi ken ɛ gatdä mi luɔm cɛ bɛ moc kɛ la̱t. That accusation is very strong. Ɛ very strong. And you need to look into this one. You guys need to consider this one a serious accusation. Cɛ lɛɛc ɛn accusation ɛmɔ. Lat kɛ ni jakä social media a gua̱a̱r nyiee diaal. A ca moc kɛ ka̱a̱ŋ ɛnɛnɛ, ɛŋu ci tëk Jubɛ bɛ ji̱ nɛɛnɛ mɛ? Ɛŋu ci tëk Jubɛ bɛ ji̱ nɛɛnɛ mɛ? Ɛ ɣän dee jiɛɛn bä wä Libya, bä wä Tunisia, bä wä kä Morocco. Kɛ ɣöö ci tëk bɛc. Thilɛ la̱t mi gɔaa mi jek raanɛ mi ci wee jek ilat kuan liɛl nyimuɔɔr lom ɛ head of employment. Lo̱k liɛl nyimuɔɔr lom ba ji̱ juɔc raar kɛ degree du. It doesn't matter. Ti kɛ master kɛ ti kɛ min la cɔal kɛ bachelor degree. Regardless of ɣöö jäli kɛ PhD. Ba thar yiëk lom ba ji̱ lom ɛ head employment kä Jubɛ. Ɛŋu ci tëk Jubɛ bɛ ji̱ nɛnɛ mɛ? Ɣän bä jiɛɛn bä wä kä Tunisia, bä wä kä Morocco, bä wä kä Libya. Ŋuäni ɣöö bä wä li̱w yiër gɛr ɣöö ba degree dä disqualify kä South Sudan. Ciɛ nam mɛn gɔaa ma nhɔŋ nɛy. Go̱o̱r kɛn ɔ luɔ̱mda kɛ ɣöö ba kɔ influence. Yecu Kritho ya ben. Ya cuɔ̱k nhiam nɔ. Nɛmɛ ɛ very serious matter. And it need consideration kä all kumɛ Jinub Sudan kä employment sector. A very big accusation. And this accusation, a reputation South Sudan bɛ wee yɛrɛ jɛ. Kä mi cɛ lɛny ɛn ɛmɔ kä East Africa i̱ jɛ la̱t ɛ lät kɔnɛ. It doesn't look good at all. It doesn't look good at all. The Rais al Jinub Sudan must to do something to make this go away. And to accept somebody because he qualify, she qualify for that post she need a work from. Kiɛ he need a work from. Mi luni ɣöö ci kɔn bi ca bi go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ba raan kɔn lom, ba nyal kɔn lom. Kä nyamɔ ɛ mi la cual kɛ financial institution kä family dɛ. Dɔ̱ŋ kanɛ ni kuɛn. Kä nyam ca kulɛ kuɛn bä mi wä go̱r kɛ la̱t bä. Dee wä luɔ̱m bä kä tëëkɛ cɔw. La gat wiath kɛ cɔc mi go̱o̱r a lat a la thuɔ̱k kɛ wä li̱w kɛ cieŋ. Li̱w kɛ cieŋ kɛnɛ gaatkɛ. That alone cɛ blessing kiɛ bi nööŋ dhɔran. Ɛ the Junubin. Canɛ na lath lät kɛ qualification diɛn. Kɛ degree ni kiɛn. Kɛ wä there is the exam, there is the interview. That person can qualify based on this and that and that. So mi cɛ kɛ pel kɛn te diaal ɔ tɔ, yes. There is no qualification kä jɛn that person. There is no qualification. Kɛ ɣöö mi wä kɔn nɛy ti ci qualify, mi wä kɔn kɛ wä employ, ba wec ba jɛ rialikä. Lakin mi wä kɔn nɛy ti ken qualify, mi wä kɔn kɛ wä employ kɛ ɣöö canɛ kɛ lom. Ci wec bi develop. Mi lon ɣöö accusation ɛmɛ cɛ social media cɛ jɛ thiäŋ. Yɛ la̱a̱t Junub Sudan diaal tin te kä government sector, tin te kä public service. Ca kɔn accuse ɛn ɣöö employment kä Jubɛ ɛ pain in a butt, ɛ pain in a ass. Cä ta̱a̱dɛ kɛ nyär puɔ̱t ma kuëë kä ni mi gat kä Thɔŋ Li̱liɛm. Cä ta̱a̱dɛ kɛ ral kuɛt kɛnɛ ral kilɛ. Ŋɛŋ gany ŋɛn ɛ nyɛt gany. Tho̱ny dɔkä mi ca bär gat wec duel kä mechanics kɛnɛ tharam ɛ puɔ̱tdɛt. Mi lon ɣöö ɛ very tough right now. A jɛn math jɛn go̱o̱r ɣöö bä ka̱m kɔn, kɔn nɛy diaal kä Junub Sudan, let look into this one. A serious matter. Accusation. And we do not want to have that in our country. Ti la kɛn go̱o̱r bi la rɛ kɛ tho̱ŋ na. Kɛ thok rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kɛ jɛn math jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun a ɣöö employment kä Jubɛ. Lath nɛ jɛ gua̱a̱dɛ kɛ gɔɔydɛ. A ci wä gua̱a̱dɛ kɛ dup ti jiäk. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱rä kɛ thok na, kɛ thok na, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Math jɛ ma bɛ lath nhiam gua̱a̱r bä again. Gua̱a̱r Nuääri liɛŋɛ nɛmɛ ɛ gɔaa very careful nyaadä. Ji̱n mi ci cop kä run ti 60. Cap kiɛ run ti 60 above. Thilɛ ji̱ cɔw kä thilɛ ji̱ gat mi ci dap. Kä thilɛ mental health. Mi dee kulɛ consider ɛ jɛn tekɛ ji̱ ala single kɛ jɛ mɔ. Ɛ ji̱n selfish. Ɛ ji̱n dar. Ɛ ji̱n dar. Ji̱n gat ɛmɔ. A wä lɔcdu gɔaa nyaadä. Yɛn nyiti diaal te la nyär Nuääri kä Junub Sudan. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Mi thilɛ mental health. Unstable, mi dee kulɛ consider. A bi cop kä kɛn that age. You are not married. You don't have a child. Run ti 60 mi ci raan kɛ cop kä yɛ. Gaat kä ciek mi cɛ cop kä run ti 65. La dɔŋ lɔ rɔ cua nyoth. Dee kua 60. A ɣän ni ji̱n puɔ̱nydu mi thilɛ mental issue. Mi ciɛ, mi ji̱n unstable, fine. Kä wä bi cieŋ ala single. Kä wä ji̱n ti kɛ juey. But mi thilɛ juey. Kä ti kɛ kä run ti 60 tɔ̱tɔ̱. Kä thilɛ mi la riɛk kä ji̱, you are just a well being person. You are not married. Kä thilɛ ji̱ gat mi te nhiamdu. A ji̱n selfish. A ji̱n dar nyaadä mɛn di ku la̱r ji̱ gɔaa. You are too selfish. A ji̱n greedy person. Mi lo̱k responsibility. Ci responsibility ci ji̱ go̱r. Kä ŋi̱i̱c jɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ daap bi muɔɔr kɛn guur cäŋɛ pan. A muɔɔr kɛn guur ɛmɛ daap ji̱. Hä? Mɛn ni ji̱n bä bi lɛ tekɛ gat mi ba kɛk ji̱. Mi lɛ wä Nuääri ciek ɛ däk kɛ jɛ mɔ mi kɛn mi cɛ ciek kuɛn kä cɛ bi ben dap. Ɛŋu? Ɛ wä kuɛn ɛ ciek kɛ wä ba generation ba jɛ bi raise. Ŋa̱c jɛ situation tɔ kɔn thi̱n kä Western world pɛnyɛ ni liɛl. Tëëkɛ responsibility mi ceri kɛ nyär Puɔt Makuëë kɛnɛ mi gat kä Tɔŋ Iliɛm. Nyär Bulbul nya cuatdɛ nyär Luol Tuacdɛ Yɔɔk. Wut Gawärä mi nhök rɛy wut laak kɛnɛ wut thiɛni. Kɛ wut lɔɔkä mi luee thaar, mi luee thuaari. Cä thaardɛ kɛ ral kuɛt kɛnɛ ral kil la thɔŋ ɔ dit. Thöny dɔkä mi ca bär ɛ gat wec duel kä mɛgɛni. Absolutely mɛn ɛ thar ram ɛ puɔt det cɛ rɛk ɛ jɛ. But bi yik think twice. I'm in this kind of age right now. I have a good job. Ta̱a̱ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kuakɛ lɛ cam thok dɛ kä ŋuak diaal jälɛ nɔ thɔr biɛl ti gɔw. Kä ɣän mɛn thilɛ cɔw kä thilɛ gat. Mɛn i̱ car about it. Mi thil i̱ mental issue. Kɛ ɣöö mi ti kɛ mental issue cä ruac kɛ ji̱ ji̱ ram ɔ. Ti kɛ illness mi kua tekɛ kɛɛr kɛ ji̱. Ci dee lɛ wi̱ni ɣöö bɛ te cɔw kä bɛ te gat. Kä kua ji̱ tekɛ kɛɛr kɛ ti fine. But mi thilɛ kɛ kä ji̱ kɛn te diaal a tɔ̱. Kä ci cop kä run i̱ 30. Kä thilɛ ji̱ gat. A ji̱n greedy. A ji̱n dar, a ji̱n selfish. Lo̱k responsibility. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ dɔ̱diɛn ben nyɔk a lɛ nhiamdan bä kɔn Nuääri diaal kä Western world. Especially dhɔr a ta̱a̱ thi̱n ɛ kä United States of America. Gar wuni kuan a rɔɔdan ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ weth ni ciaŋ, kɛ weth ni ciaŋ, kɛ weth ni ciaŋ, kɛ weth ni ciaŋ, kɛ weth ni ciaŋ. Ruɔ̱n ɛ tuɔɔk kɔn ben kɛ 1992 kɛnɛ 93 kɛ 94 mɛ bä kɔn a ro̱l ɛmɛ. Canɛ weth tamam. La liŋ ni ɣöö te ciëny a luaak wanɛ mɛ haya bia kutdä, ciëny a ŋu bia kutdä. Kä weth kä United States kiɛ kä industrial nation tɔ kɔn thi̱n. Raan mi weth, weth in dee wec ɛmɔ kɛ weth thil i̱ la̱t. Bi kulɛ wä kä California kɛ wä bi la̱t wä jek. Kä weth bä ɛ ci la̱t kɔn jek, ɛ ci gua̱a̱th nyuurä kɔn jek. Ciaŋ ɛ cäŋ ɛ na kä wi̱i̱ diaal tin cɛ cop. Mi weth kä Minneapolis, Minnesota, wi̱i̱ kä Omaha, Nebraska, ci thil la̱t. But ci rɔɔdu jek la̱t kä Omaha, Nebraska, kä ci rɔ jek gua̱a̱th nyuurä. Ci rɔɔdu jek la̱t kä Iowa, kä ci rɔ jek gua̱a̱th nyuurä. Ci rɔɔdu jek la̱t kä North Dakota, jiɛn wä kä South Dakota, kä ci rɔ jek gua̱a̱th nyuurä. Inɔ. Inɔ. Weth puɔ̱nydɛ is cost a lot in this country. Ci gaat gɔ̱r a gɔaa. Kä bɛ thil yio̱w ti ŋuan ni kuth thääk. Mi la weth in within 6 month, weth in within 2 month. Aŋu ɣööth i̱ lo̱ŋ nɔnɔ kä mi la cɔal kɛ patient. A jɛ la mi gɔaa ɔ. La̱t mi bec bec a ci jiäk ɔ ba ji̱ la wä tuël a nya kɔŋ a nya luaak a nya ma ber la̱t mi gɔaa mi a di nɛy thi̱n kä mi la cɔal kɛ ŋa̱t kɛ yɛn ɛn a wä mi ji̱n. Ca ji̱ bi wun ɛ gua̱a̱th nyuurä kɛn thilɛ mi ba wä luäk ji̱ kɛn. Kä te tɔt ci kulɛ thääp yɛn gaat kä bɛŋ bi kɔn kɛ yo̱o̱l. Dɔ̱ŋ bi kuak bi jɔr kɛ gua̱a̱th bikɛ la wä lor. Ɛ kuël ɛ guic kä dɔ̱ŋ ci la̱t bi wä jek. Back and forth, back and forth, back and forth. What is this? A kɔn ci dɔ̱ŋ weth America ci na weth thi̱n. Weth na kɛ reason. Ci na weth baŋ somebody. Kɛ ya wa dhɔr ciɛ nyɛ ŋu. Kä everything is on dollar. Thilɛ mi wä baŋ kä America ɛ dollar. Jäli ji̱n kɛ cäku kɛ yio̱w, jäli ji̱n kɛ thurbil kɛ yio̱w. Ciëmɛ ci dee ka̱c raar cäŋ ɔ kɛ thurbil mi jiäk ciökɛ kui̱ jiɛp bi ciökɛ wä mar bi yi̱k tekɛ yio̱w kä jiɛpdu kɛ wä mi wä ciötdɛ wä mar kam Iowa kɛnɛ Minnesota, kam Iowa kɛnɛ Nebraska, kam Nebraska kɛnɛ North Dakota. Ba moc kɛ ciök. But mi kulɛ ja̱l ji̱n kɛ kɛn 50 cent. Mi kulɛ ja̱l ji̱n kɛ 50 kä ji̱n wi̱ni kä ŋa̱t kä gath. Te diaal a tɔ̱ kuath kɛ yio̱w kä United States of America. Kä I bet in Canada too as well, Europe and Australia. Kä kɛn industrial nation te canɛ ben thi̱n ti. Ciɛ maari. Let us save the money. Let us not move too much. Huh? Lam ni a jiɛn kɛ reason. Lam ni a wi̱i̱ kä vacation kɛ reason. Banɛ yio̱w kulɛ save di. A weth mi teti weth ɛmɛ ciɛ mari. A yɛn i̱ a dhɔran ɛ dan ɛ la na dhɔ wuth rɛ cieŋ bi na wuth wi̱c mac bi na la wuth toc bi na wuth nhiam inɔ. Pɛth diɔk wanɔ, pɛth ŋuan wanɔ, pɛth diɔk wanɔ bi na rɛ nyɔk luny jɔk. No. People are working. People are making money. People are not just somebody like us. Kɛ ɣöö lät kɔn run lan lät na kɛ season. Mi ci na wä nhiam kɛ la bɛl diaal kakä yiɛɛri ci na ben inɔ bi na ben buut bi na ben may inɔ thilɛ mi la̱tkɛ. Ba la̱t wä tuɔɔkni kɛ ruël kɛ pay diɔ̱k ba ka̱a̱k kuac inɔ. Yala. No, not in this country. Gat raan ni let us save the money, especially yɛn single mother. Ti la rɔɔdun ɛ tuëël ber wi̱c ɛmɛ nyamaar ber gua̱a̱mɛ nyamaar ber gua̱a̱mɛ. Stay away from that moving too much. Yio̱o̱l go̱o̱rɛ yio̱w. Duël ɛnan ɛn ci cieŋ thi̱n kɛ more than 5 years dɔ̱ŋ tiɛɛl ti ca tiɛɛl thi̱n bi la kɔn lak ba la kɔn pɛny ba. It's another money. Well, the final one ɛ ɣöö kuanɛ kɔk kɛ cieŋ. A kɔn ci lɛ cieŋ kä apartment ni. Bi cu tekɛ permanent cieŋ. Bi cu tekɛ permanent home. Mi ci rɔ bi rɔ wec rɛydɛ. Weth dhani a ku ŋuɔk ɛ weth ku ŋuɔk ni kɛ 1994 mëë pay kɔn ben mëë ken kɔn ciaŋ ni ŋa̱c ɛ gɔaa 92 nɔrɔ 93 ni mëë bä kɔn wi̱c ɛmɛ. Weth ni kɔn ci loc wi̱i̱du ci luny jɔk ci rɔ nyɔk loc wi̱i̱du ci luny jɔk. Ɛn täämɛ mi ci 30 something years ku wä. Let us settle. Kɛ ɣöö bi dɔŋ i̱ jiäk kamdɛ tɔ. Bi lia̱a̱ i̱ jiäk kamdɛ tɔ. Ti kɛ kɛl go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wec kɛ jɛn this weekend gat mi la cual kɛ Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱cä. Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱cä appreciation party dɛ ɛ jɛn this weekend. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. According to gat mi la cual kɛ Nyanial Peter Pal kɛnɛ gat mi la cual kɛ Nyakun Nyaŋ. Kɛ nyɛkdɛ ɛn Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱c ni man Bol man Pukä Rebecca Nyantɛw Nyaŋ. Kɛnɛ nyɛkdɛ ni Nyakumɛ Tha̱a̱c man Duaŋ. Mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath mɛ ku la nyɛkdɛ. Mi luni ɣöö this weekend appreciation party mi ca cɔl a gaat cieŋ kuek. Ti cië late John Wi̱i̱ Yual Kuɛt ni Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱c. Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱c ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th kɛnɛ John Wi̱i̱ Yual Kuɛt tekɛ kɛ nyaadiɛn mi ci duɔth kɛ jɛ. After ci John Wi̱i̱ Yual Kuɛt cɛ depart. An tämɛ mɛn ci lɔc cieŋ kuek cieŋ bi cuk cɛ tɛɛth. Kɛ wä ŋun Nyaŋɛt Ga̱a̱c ni cio̱ŋ nikɛ since the departure of John Wi̱i̱ Yual Kuɛt. An tämɛ ci kɛn a go̱r ba Nyaŋɛt Ga̱a̱c ba jɛ bi la̱r tɛ̈th lɔaac. Kɛ mi la cual kɛ appreciation party kɛ wä Nyaŋɛt Ga̱a̱c. Cikɛ cieŋ kuek kärɔɔdiɛn tɛ̈th lɔcdiɛn tɔ ro̱l Gaa-jiök. Kɛ kɛn kɔn diaal kɔn Gaa-jiök ti la Nyaŋɛt Ga̱a̱c a wä kä party ni kɔn ni ciaŋ. Kä wëë cuɔ̱ŋ ɛ dhɛ ciek cieŋ kuek. Ɛ dhɛ ciek Wi̱i̱ Yual Kuɛt. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuarɛ jɛ pär wëë yɔl thok Gaa-jaak community tekɛ kɛ mi la cual kɛ unification duɔl kɛ jɛn this weekend too. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. According to the book Kuny Puɔc kɛnɛ buk Gagany. Kɛ kɛn the leader kä both sides sin ci Gaa-jaak community rɔɔdɛ da̱a̱k rɛw. Ɛn täämɛ ci wä ben kä conclusion that wä ba Gaa-jaak unification meeting ba jɛ cɔl. Ta̱a̱ dan go̱o̱li cɛ liɛl piny. Therefore ba duɔl ɛmɔ ba jɛ cɔl. Ta̱a̱ duɔl ɛmɔ cɔl ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɛn Gaa-jaak diaal around the 50 state kä United States of America. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa wä ca duɔl ca jɛ cɔl kɛ jɛn this weekend. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. Go̱rkɛ yɛ yɛn elder diaal, yɛn män diaal, yɛn ŋuɛ̈tni diaal, kä män, kä gua̱a̱r, kä wuni and all that. According to the book Kuny Puɔc kɛnɛ buk Gagany. Duɔl ɛmɔ ba jɛ duɔl kɛ jɛn this weekend Saturday. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. Finally cuarɛ jɛ pär wee ji̱ Waadu community under the leadership of dhɔl mi la cual kɛ Ba̱ny Tuut Kuactɔp. La̱rkɛ yɛ lär yɛn gaat ciɛŋ Waw diaal ɛ ɣöö ca yɛ moc kɛ time kɛ kui̱ pär wee ji̱ party kä. Ba la̱t kɛ cäŋ kä 11 kä pay 10 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. According to the Tut Gaajaŋ mɛ ku la raan information kɛnɛ kuat Muthiaŋ Jäl. Dhagadu Kuɔyac. Ci ma thiec ɛmɛ ben kä kɛ ɛn ɣöö fundraising party duŋ ciɛ Waw kä leadership dhöl mi la cual kɛ Pa̱ny Tuut Ciök Kuactɔp. It's the first time. La̱rkɛ yɛ lär yɛn Waadu, yɛn Waw community. Ŋuɛ̈tni kɛ diaal, män kɛ diaal, ŋuɛ̈t wuni kɛ diaal, di̱t kɛ diaal. A wä first fundraising party kä Waadu community under the leadership of Bany Ciök Tut Kuactɔp. A cäŋ kä 11 kä pay 10 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. According to the Secretary of Information, Tut Gai Dɛŋ, kɛnɛ deputy dɛ kä information, Kuat Muthiaŋ Jäl. Dhagadu Kuɔyac. Ɛ ɣän bi raan bol. Kä Naath International Radio America. Here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ. See you kɛ dhiec läni. Thank you for watching Naath International Radio.